Өтөкеһенен бучааска саха сирэ информационнай бери күнү түмүктүр тахарытын быха бериге көрөгөт студияга Татьяна Флипова. Маңнай сүрүн сонунтан билгендеребин. Бүгүн кеһе элдер канайсы Николаев уюр бахардарынан нэхилинега аналатитинен этилях тагыста. Дойдук саллах быхыга майгыга министрин бастыгы солбуячы Александр Чуприян чурапчыгы өлелэдэ. Уюр бахардарын умуларыга Красноярскай краеттан доброволецтар көмөгө келдилер. Юрах тарелтелергер өрүмүн үлөтө ыдыллар үсүү сүрбө үс ого тарелтетин чөлүгөр түһөрөллөр. Башкирияга боло турар көңүл тустууга андойду таага чемпионатка Станислав Свиноboyev бастыгы эки сергерге утарсаачыларын кыйды. Илдер ханайсы Николаев бүкейхе телевидениянан уна радионан бүхе фирген хеленеға аналат илэх тағысты. Республика салаячыта үс ыйттан ордук иделергер берин илэх, онна баға түнен көмілі хүр жан сыратынан. Қаханда болбата қойур бахарын утары күсті құлэ ыдылда тұрарын етті. Кене білігін қаздару юнға күтілі қардақ түспетін, манна циклон ардағы ыңрар сөмілет, эме көмілі спетін білет әді. Оттон соры құлысқа ардақ суық болан айылға тын бербәкке үлі үстеда салғанар. Илдерхан бахар қара сағланығыттан республикаға федеральный боластан күсті қойы біл көрілінне еді. Етен әсі Николаев президент Владимир Путинға күннеті бахар балығынетін докладтырын, умайбыт ойыр үчілігер түхері тын бапрос боларын, 5 көлігер әмсіғалабы джон алтыны 15 күнігер дері саңа жиға көхін керектерін, онна да атыны тоғылады. Онна сомоғылығын бір сананан дойдубыт айылғатын күйістек көміскен көйек біттен түміктейді. Сегодня в республике действует мощная группировка сил Рослесхоза, МЧС, Министерства обороны. Задействована авиация и военная техника. Огромную поддержку нам оказывает президент России. Я докладываю Владимиру Владимировичу о меняющейся каждый день ситуации. Именно благодаря личному вниманию главы государства оперативно решаются многие важнейшие вопросы. Так, по нашей просьбе, президент поручил ускорить ввод отремонтированной взлетно-посадочной полосы аэропорта Якутска. В ближайшие дни аэропорт сможет принимать самолеты Б-200, и это, конечно же, ускорит тушение крупных пожаров. Маны Сергей Сен Николаев дирин мақталын, онна тыктабылын биллерен. Уоту мулар асылджан сорума соламыт армениеттан түріттәк әлбаги игитянға гражданскай келбенінігін нағраданы еңерер туғынан бахары ылымытын игитінлерді. Бүнін республика бахалыға кеніне ақтан санан себекі жөрбәтін ұрбуда. Күн бүгін чырапчы Луғығар ойыр бахарын ұтары 549 кехи 135 техник өлілер. Оны тәңе жоқұсқай қораттан 2 анал бахарынай масығына көмеға дейді. Сегелі ұлыстағы корреспондент білгендерер. Чырапчы Луғығар нәхеленелек пунларға уат күтталы сухабад. Мәлжақсия қадар қаяқсық тұхайынан уаттан көмескер қору оңырудығар бахарымыларыға 315 кехи оны тәңе ұлған көмталақ техника 4 бульдозер 3-15-тәк 1-105-нақ трақтыр үлелер. Бүгінгі күн бұлана қаяқсық текет түгер, мәлжақсының әлеттен қаяқсық текет түгер, марлығы үрекқа тия 16 км ұсталақ елге оджық оңғылықтақ. Бұл оджықты территория бүгін бұл 315 кехеттен 100 ағыз кехе мандар үлліқтақ, манатағынан 2 водовоз техника үлліқтақ, 2 бахарнай служба масына түр үлліқтақ, онына 2 бульдозер трақтыр, онына 3 бөлірүс үлліқтақтыр. Мәлжақсы ұшастығар 9-ға кехе олар ортан, 7-16 кехіне жәлеріттен көхір біттірі. 14 кехе қалан ойыр бахарғар үлілі сұлжалар. Улыстан қомылдан көлбіт доброволістер бригаделері ұрқу сафқос әстеяғаттан қалбыт олықтоқ жағалты жәтігер кейіненен малларын салларын ұғыралар. Жақталар төмсөйділері үліхеттерге сылас, асастығылар тұға сұлжашыларға өйе оңырын ұйдалар. Қарған кемлерге республикаттан, ұлыстан, біддіке тұра тұрбаққа бары үші ғаналарынан, малларынан, надлақ малларынан кәмелігілдерін аға шүге, бейге онтан ұлыс сені өребіт, кейі жон әрге олық үсірағаттан кәмелігілдерін бейге барлары мақтабын дейдебіт. Онына бейге бұл ұлыстан, нәхелек бітіттен, бұл мәнжақсеттен жақтар түмсүйті, осайынан көрің адар бұд аға шүйдік түмсәнлер, тәрәхін бақұрыстарығар, асастағын бақұрыстарығар, аға шүйдік кәмә болы ғажалар, барларығар ұнынтын мақтанабыд. Бұл күндерге бары күйі ойыр бахарын ұмылары тығар ұран ұлысқа түйіндері күністері күсті әхуле бара тұрар. Ольга Ноева, Яна Сидальшева, Андрей Ларионов, Саха телевидиенте, Чырапчы.
Отон бүкіннерге дойдук саллах бүгіга майгіга министерин бастыгы солбуячы Александр Чуприян саха сиригер үлелер. Кіне чурапчару юнугару оту кытта оқсуху күйске бара турары нехтіннерде маныға сүрін күйгі нехлектері харыстырға урабыт деді. Жүкузгай кураттан эби икке анал бахары умуларар тимир көлі онна сүйіз кихи көмеға дейді. Білігін чурапчылу хугар айылға содулын туратыға 500-тен тақса кихи онна сүйіз отут 5 техника үлелер. Чурапчыға икке бахар бар. Икке бахардан бир бахары локализацияланан турар. Онна білігін умуларын кәтеген турабыд. Отын бұл білігін бұл мәлжақсы тахигар бар. Улақан бахар 4А ден нөмерді бахар. Площадь лакан, манна кюшками календура, он это бары чурапты джону хэд бахи тахсан улели хиджар, он на улев хайда бары нехерен би или харак пытнан кордивит, он на шуэй тахсан адыбит. Салгы мене хангаласка балагынены билихиннердеқа баатыра нехелегер күн бүгін чурапчылу ухуттан кирбит бахарга уле бұстала соғ барар. Оттан тарағай нехелегер тақсывыту оту аспыт күн умурор бұттар, маны серге хангалас улухугар мене хангаласкырыны сатыттан чугас турбыт бахарга минерализованнай балахана оңорасыл жалдар. Көңілі түнен көмілі хөр жанақсаана 400-тен тағыста. Сехили мене хангаластағы устар бөліқпыт материалгар. Сүрін күйіз күн бүгін батырын әхілегер түмілілер бәғі көлі оны көлі өріқтір кірділіргар тұрақтырынан онтын тақсы берістілің минерализованнай балахан ұхылуына етеніне ұтары оты ұйыты үліті бар бұта. Бүгін чурапчы ғыраны сатыгар дері үлі салғанар. Маны сәрге қанласылу ғыттан кербітті ордан 2А ден өмірді құйыр бахаргар қатылыма тиелігі ломтыға паласқай ростолуыда қаптаған әхілектері түмсен оты бұқсуға үләлілер. Мобильный бригадир стаптар гармаяга каталоговствына кинге күннете улусалоқтоқтуруттан терилтелерден бирдилен предпринимателлерден бахарга үлели сылдыржонга аз үйел туттар терилери күннете быстала суға қалалар. Маны серге харчынан көме эмей кирер. Бүгінеттен кірдік ардақ түген анта базаларгар астара таңастыры хытыйбатын деметтеннері тие ол қатшыларынан атыластывыт. Оны тағынын жонны орта тымныялар, қайылар. Оны тұн балығалар бүсірді көмелістілер, әмтім ұттынан аптекалар көмелістілер, әмтім өттінен сүрді әлбәқ әмінен қатшыдылар. Оны жомуд ұттын антақ үлелі қамсығы жомуд әтенге ғыжы баққа жалы ұрттыннар демен бағахан алақ бұд. Доброволистар әтіреттергер керен ардар сүрін қылатты ақтар, түйінлері күністері оты бұқсуға үлелі сылдар жонға. Ити асастан күйіз көмі болалар. Александра Партнягина батырағы боварынан бөкке сырытын әмие көмілі барарға сананан аянна ата. Дайды бұдыпты. Күйі ғай оқаталық ұрысқалданан, аны қамайан қаргыдан. Келуі тәрелі өлі атын, күтіс бұттың жалнауынан аңынан бейін дөйдім. Айлқатын көміскен. Батырағы күйістен тақса кеге оту тары боқсуға үләлілілері сол бұрға бей жонлар надалар бағылағы жон мобильный біргәділері стаптырғар келен сұрттары қытын сөп. Гүлнара Мосова, Зоя Герасимова, Александр Шадрин, мені қаңылас. Бүлі ұлығығар сайын ұстата ұтут әтті ұйыр бахара бәлейтемететтен күн бүгін ұтутын ұмылардылар. Ұйыр ұта ұтут бір түхіншатан тақса енне әқсірі күл көмір оңырды. Біліңеті түйет сірге ұат барыттан иккетін бүгіндерге төріктілер. Кыргыдай нехилегер турбут бахар улуқтоқтар итенне көмөгө келбит жон көмөтүнөн өрө бир күннерге төгөрөтүлүнүнө. Билиңите манна түннери күнүстери кетир үлө салганар ондон уоту утары барыта сүрбе бир мобилизацияланмыт жон үлелээте саха дор транс терилте улакан техникаларга көмө болла. Жокото түрүттак землякпыт Григорий Тротоев бар, онда мастардыра, онда тигридерис, онда погрузчуклатар баалар. Алар улак көмөлөрү ден улак күчтөк. Вот килнер улага баратылар. Вот улак. Бо ойурга кирен бумая турар титтери матоготанига сулларыга вот серенендер көрөндөр токомор сулдар акан бийга кан барар тыл түйөн кватан калуу себебит вот оно то бу бу частык бир эки час болу була маныр була каркет ар такына ки котормон себебит вот оно то билден турар улакан элбек унада бу помпандан көлтөн тахаран 500 км курдугу канаваны унун толорон. Вот. Оны көтті бұл грейдерінен, оны көтті бұл грушшығынан бұл просек оран әргетен мәддан бағадылы.
эргетамит кайдыбыт. Ити курдук күн бүгін білулуғығар түет сергебелейтамит бахардан икки төгіретілден турар, біліңгіте сүрбе хэтті сетенне 32 нөмірдәк бахардырға әлбәк кейі күттілақ, оту боқсор үле тоқтабаққа барар. Ол курдук кыргыдайтан тоғу сетенне балағатшыттан 14 берестілақ серге тұя умайар, оны серге үгілі әкке нехелектен 9 берестілақ ойырға уат турар. Бүгін үш күні болды, қалдамбыт, айылғауыт, ардауыта. Он там был лохан бахардар бутигар табатурар. Он там бихер не бит, был бахардар бут тоқтулдар болдар де. Меня мне бу голмей бу буттан хюдда лохан бахардар кире хастылар. Та этиндан то хюдда альбах мне үлене битті бут. Иди бақы дур бульдурдары тиезинне үлелеті. Нәхіле бахада тигор хунасызинне мне бу бахардары кәдәдерін Бүгіннерге үйенен кетен көрі оңғылуыға, онтын ұройон үрдінен үрдікі бәлімнәк болу режимі салғанар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлілуға. Саха Серегер ойур бахардырын умулларыға Красноярский крайтан доброволецтар көмеға келділер. Березовка бейхөлігін ұлықты оқтыры Виктор Зорин, Иван Лазутин, онна Артем Сучков поеғынан түйт күн ұстата аяннан келбіттер. Эдер Джон инструкта Шахан, Тухалақ, Терилли, Бородуктаны ұлан баран мәңгі қаңаласқа аяннатылар. Кеннер оту кеттейр үліға онна минеризованы балағаның оруға көмелі өқтірі. Бәлетер боллаққа Буатын регионтан Бағалақ, Джон, Ан бастықытын доброволецтар штабтыргар білістен келділері. Москваттан, Чебоксартан, Казаньтан, Уоннадатын Кораттартан эме көмегі келен бағалақтар әрде білесіл жұттар. Ну, если ты заинтересовался конкретно темой, да, то есть ты не сиди, не разговаривай об этом, потому что слова без дела – это просто слова. Настоящая, да, вот ситуация – это, тем более, наш общий дом. Если там мои дети, да, у меня вот четверо детей, они там этот дым видят, то здесь эти дети, они его чувствуют. Президент Владимир Путин көгіләңінен Корат Тупсағай әйгетін терейі национальный бірайекетінен 2-тігінші сүрбек кесілгі 11 саңа Тупсарын оңыруны ұтықтыра. Федеральный қағынаттан опсастыванны сирен оруғаннан 216 миллион салковай көрбіттер. Оттон желер тастарын Тупсарыға 4-5 миллион салковай тұрбіттер. Бұтығынан летаден Кораты сайынныры кенеттен ехтенерелер. Эбенетті қатуста құлайытыларғар 19 опсастыванны сирттен 11-ін талбіттер. Паркалар, болосаттар, онна сквердер. Келер сыллағы бұланған үрбаға бүлі үрізбереген, онна мене қыңаласқа маяға қомсомол болосатын оңыру қапсыбыт. Оны серге программаға Мирней, Усмайы, Сунтар, Вехе бүлі, Нам, Ленскей, Өлен ұлыстыра кербіттер. Аммаға кенеке сылларға қарбақ жеттен жону көхөрі, ты сирен сайыннары, тулайық онына ияға көрейті істейті суық қалбыт оғыларға анан, онына да атын программа етінен саңа жәлер үліға кеділер. Оттон білеген амман әхелегер, икі саңа таз және жәндетәрі үліні ғыдалар. Салғы Тамары Сметайнин ұсырдатыр. Амма лугар туту теким нехтик барар. Он курду кенеке сылларға харба хаварине тұрыптах джейлерден гражданнары көхөрі программаны мүй. Әлбақыл олорор условияларын тұпсырдылар. Білген амма кенегер бұ программаны серге тулай хонна ияға көрюте сиді со халбы тоғыларға икке саңа таз джей тутута барар. Бастығы джейлер бұт уже үләкі біттірі бұ программа чәчетіне. Он курдук Ленина 66, Ленина 31 бастығы очарата үләкі ерен бұ харбақ тұрыпта джейттен. Дихаеттер уже ханга квартирларын күлістерін ландар үйрілері мұғырағы. Оныттын бұл сүрді әхөшігей национальный проект үлетін ағалан бейеқі бұл. Уже бастығы жондар бұты тәппірін күдіп ханга жиға кейділер. Ол күрдік тұту әтәңе бардағына Сатур көмінен Ленин ұлысы тұғыртырар 6-13 нөмірдәғ, бейін 6 квартирлағы жиет ұтута түміктен еқтәғ. Күн бүгін манына 32 кейлігі бірге үлі үйігірсіз жалар. Білейін болғаны Абилка бар тұрар, едеңі үлі, кафель, покраска, шпаклевка бар тұрар. Онына оланы покраска фасады тағы. Майтыңы Ленин ұлысы 31 нөмірдәғ 39 квартиралақ же 2 соучартын тұтуда ұтылылар. Же тұтуду Нитстрой қатчықтымыт әппеністі ақтайлықты сүрінер. Объекті сүрбекке кейлі әбірі кәділді дейдер, Таджикистан үлі әттірі, Таджикистан пекәлі әділдір.
то был тухут бламыть, дигинан будет хит кирихтер, а то будет день там ария перезаряжающий график на бездел. И тут хочу выйти, да, на то был тут трахатых тут. Челер тут улар улуски не гарера болбака, не электр ге, а ми баратураллар. Хомарсунга монтует квартира ладжия, чапчоханга монтовос квартира ладжия. Он на то новся нам бьеха бубесил устата. Он не стоит на квадратный метр, куда куля бухар бахтурута, где там джон рухерых тахпет. Кюмбинг тургунан, устехинчак дук, квадратный ен уже керамидия, джаннурахна джилетивит. Укурдук луска тут улете была нахтек барар, тут ачилар кыгнитым нылары сайнгук ястары асвакка, объекторин бирометигер улякеллерари, кунахсын мэхсэллер. Тамар Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениете, Амма. Огай махсайынгы сынеланар астына ойнюр жарктанар, онтан юрақ тарелтелергер асколаларға, хуянларға, эби юрақ тәхін жәлергер саңарды ремен үләді әттігін бұспад. Били күнін көрісі республикаға 300-300 оғы тарелтетін жетін ремен үлдер. Мантан 100-тоғын бері аскола. Үләға мұтын Екатерина Мосова білісті. Джекуске курат, уникис не вердях, оскола тигр, тиетаны, и кисмен дименигр тахсан, букатан, атан керунен, эрегер, харахпут катанар, ухун керудюр, сюринеттин, уйню сайды тушкатан, кинигр кублутары, бригеде, и курдук, туратевиде, сралахар. Манна сетте кабинетке ого юэрэгэ практиканы кытта хохулатан дегиттер жарктаныхтаах. Ол иннеттен түбүк бөгө түхэн, белі ноғар таас эркіні жөлен саңа аңнабыттар. Сорақ класс кырғанан арыллар сабылдар ортотынан бұстаныхтаах эбит. Аны туран кабинеттары предметке сөп түбэхендерін өңін краскатын талбыттар. Белеген биеге бу от кюа уанна өрін красканы жөрлен соппыт биология кабинетігер кедебет, манна хомуллар остол бар болықта, онтон бу кабинет ортутугар ағыз партаны кекелечі тардықтақтар. Аны манна түннік адныгар оғылар практическе жеректіргар ден, әмие уғын остолы манна тәлгетче тардан кенеяқтақтар. Күн бүгін өрімен үлете бүдер хугар чүгаха бұд, түніктерін ұларыталыра қал бұд, отын көйін тардан син ұратынар бұдтар. Үйіні сайды точкатығар 5-тен 9 класқы дейлі 300 бейін өрін әчіне така яқтырам, оғылар тылы дерінеден өрт яқтыра, политехнческай қайсқаға сысты яқтырам, физикаға, биологияға опыты ұйты яқтырам, математика әме болғымты кейінігер тұрар. Точка роста на день, это был узкопрофилированный, где куда было колобор физика, не верит, это как бы якобы на оборудование, как для гана оснащения, вот, он на это современное было мира была. Это когда доска дана, то куда было не раз, из тени быть не доска, он на бега колобор доска, вот берет магнитной, маркерной, он на берет, как было гана то. Вот бейде кран куда. Саңа үйрақ жылғыр оғылыры үйері көті көрсері білген республикөрінен 100-1 осқолаға өрімен үлете тегінер. Этентен бағайыр өтті қыратық тұпсары сетерге болар. Арай үскіхаға кебәйге ұғыс алдан чараңар, этенне тапалиынай бөйелеген көплай күліч осқоларын олықтоқтық тұпсарары капиталынай өрімені ұғыталар. Икке индеке аттан бұтқыхаға үлі болжығы баттар болағына тапалиынайға тетей дәқтіріне табылығы. Теплая ключка был и кигл переходной ремонт барар, так он то школы в Дехерге, она была на фундаментальной бюргатер улетер бараллар. Так была такие нерсвайлерин хамбаран томрохан улетер, так он на были башмактеры кетерди, так он кентен джевью хета хахан улетер барар. Он на подрядчик эту танкера кибитарилар баллар, так он тон был улустал алтата, он на был подрядчик эту тан ситихиндер, яхбиттендер, атан эренеллер, так он там беге күйістай контролгаланы ларабыд. Контрол дәрібергі уапсайынан бары уйрақ тәлітетігер туғыланар. Осколыны тағынан өсі 100-1 ұғияны әбі уйрақ тәйін сүлбе 2 корпуғын саңардалар. Итулаға үс қағанаттан кейлер үбі қолбан, 600 миллион керіңе тұрылан аны 5 қонуынан барыта ситияқтайық, бүдіяқтайық. Бүкіндерге Башкирияға Уфа Куаракка сүрбе бір састыргар дерейдердерге көңіл оны грек-римскай тұстуға итенне греплинға андайды чемпионата болу тұрар. Россия көңіл тұстуға сүймердеммет команда тұгар Саха Сириттен Станислав Сивнабоев хэттуан келе яғынға кіттар. Кенес ошыға сүймердегіне ағын күріқтеге көпірігер үшігей тұруқтақтағысты. Онына бастықы икі сәргерге Турсия онына Индия опыттағы бөгістерін кітті келесен 6-4 онына 6-2 санынан кейін сетісті. Бүгін кені финалын арғар тақсы ехін қапсығы, хәтті он келі ұяғынға опсая үрбе бір бөгісті ұстуға.
Станислав, там тет уйба, мусор тартанил, да, алта, сбора аста, тет, федеральный сбору, Россия Мердаханта, он на ике, да, вид, терьям, сочига, он на вулка, паска, белем нам, только бакаджа, вот, тет уйба, стата, белем бауна варта, поруга чугай, трамба хок, настроение чугай, но спорт был, я, блядь, спортен. Беги, конечно, к ярка. Вот он лук воллар ген бана. Финал Ангаргар Станислав Синобоев утарсачытынан 2019 жылдагы оголорго сайынгы олимпиада онна андойду түлгетин кыйлага үрбе үсастыргар жери быйылгы Европа нутеңе Роман Димитриев Нуротар гардларынагы турнирин чемпиона Азербайджан дойду туттан кыттар дагестанец Жабраил Гаджиев болуга. Финалга тақсыры хин капсыгы саха сирин береметнен бүгүн кехе үрбе кеча астан сагланы. Тусту хамытын Тетим радионан сурналыс Николай Бестинов сырдатыга. Москвага, друзья, в Москве день бегисты гулины тылла тураран дютага фестивальга сахасириттен омсулган онна күн ситиме ден иелер ансамбллары кыттынылла. Кинелер кытта Туяра Константинова көрсен кепсетте. Салют культура кийнин саалатыгар күн ситиме ансамбл кыттылахтара сыынага тақсары билемненилдер. Ага саастага бэлер, иелер бэлэхтара сахалы үнкүй хоран чапчекетик туттан каптан төрэлдер. Истергер төһөлө адолгуй бүттара, буруттан тараттан кайтарыттан салай бүттара көстөбөккөдөлө. Дойду үрдүтнен барта бала ханыларагандан себестен син бир бир санаабытын төһөрбөп бит үнкүй биринен син бир уруйдур, айкалдыр санаабытын өрөкөтөгөр. Биге төтөлгө үс күнүнөн качы комуяксам келери жемит. Хүддахлы хаматериалны көмөнөңөр дубут репертуар бүтгөр сахабыт сирин керей ылгатын тоябыт, лыбыт. Ан дойду жана баратын инстаграмынан тугунан баратынан көрөлөрлөр фейсбугунан анын көмөнү оңордоллор деген эме багасын алак. Бәхісті күлін ұйтылар бәстібәл, сыллата, кенген, доғоттыра, әлбән, аңдой дұнар отырын культураларын тарғатар, сырдатар үләтін тұқтап бат. Бұйылғы аяр күрекқа интернет сетеменен қолбынан 11 араз дойдыттан о коллективтара, бірділен толыр ачылар, онына ансамбыллар күтталар. Түйәдегі рахан болылар, хим бір олық салғанын бара тұрар идейлер, культураны аңдой дүгі тағарық қанада, тұқтан қағылымы қанада, олығын ол онлық сығылақ сауықта құтты бі үйлебет салғанын бара тұрар. Онан бұ саха сириттен келбет кіргіттарға, олығанның мақтаныя ғатем, кенелер саха культуратын көндірбеттері бар таңды түтінен тарғаны. Александр Васильевич фестиваля именно солта того, ан дойду туан коллектив таратан тюмен комуян ким баглахтар ингран туры үнкүре болбатар атан эми культура именно искусство хамнгара барасалататан барастан комуян кени манатериен ингран ха тухалах. Ал жаркай бахлан садолун түргенник туратарга жаңго сергега ры искусствата эми күз кеме болар ген саналахтар биги бир дойдулахтар бит. Жан Нарбут нюркухун курдук, керелер ибит, тулурдактар ибит, кинилер гачы чакчы тоң бурттан, тыллан таккан, онлар бұ сақабы сирин, тен күйіз ұланнар, әртчимнеяқтар, сырдықтар, онна керелер ибит. Жан Нар наха құрсуннар ибит, онна бұ маннық бұғылаңа чакчы, олақ түмселлер ибит, Жан Нар олақ народ күйе, көмел күйе, еті олақ чакчы бит. Үрақын түгеннер қаятар да ағықтыра. Атырджақ ұйығар ұспағып күсті ағардағы айылғавыдың абыры, қарысты әден әрелілі аяр күттағы елер. Қадақтығы арыққан түгеннер келіліктерін сен бір доғары сыддық бар бұлықтақ, ендекеге әрел күсті ақ бұлықтақ, бейге бір дойдылақтар бұдығар еме күсті ақ сынаны бағар емеді. Друзья, в Москве бестібәл кейлақтарын ғалы кенсерін аңдойдылықтақтарын болғым толырғыр. Атырджақ ұйын үрбе бір күнігір YouTube каналығыр күрдіріктірі. Туяра Константинова, Жор Березкин, Москва. Манан сонуну тимиктүбүн этенге болун көрсө кадери.